Naimbag nga aldaw ubing. Daytoy ti umuna alawas itiin kayo panagadal iti baro a normal wenno kadaw yan. Nakasagana kayo kadi nga gadal iti matematika? Padasen man nga rod a bilangin dagiti sumaganad aladawan? Anya dagitoy? Wen, dagitoy ket saba. Mangmangan ka kaditi saba? Very good. Itatta bilangin dagiti saba. Mano amin dagiti saba? Okay, 10 ket 5. Bilangin met dagitoy mangga. Anya ti sungbat mo? Very good. 20 ket 2. Anyamit dagitoy? Okay, dagitoy ket mais. Bilangin man? Okay, 20 ket 5. Nalaing, nabilang mo dagiti banag. Itatta nga rod ket agsagana kayon ti leksyon tayo itang aldaw. Isuti, panangbigbig ken panangipakita kadagiti numero mangrugi 0 agingga 1,000 nga ada emphasis na iti numero nga sangagasot ket maysa agingga 1,000 nga usar ti naduma-duma a materyales. Ubing, ti panagbilang ket maysa nasisita a banag arumbeng nga maamuan ti tunggal maysa. Mabalin daytoy a bilangin ti pamaysa-maysa wenno ragup kas iti 10 ken gasot a maawagan ti grupo a panagbilang. Maus-usar dagiti dadakkel a ladawan tapno maipakita ti simbolo dagiti dadakkel a bilang. Ket ti basit ket para kadagiti babasit met a bilang. Pagarigan, kitaen dagitoy ladawan. Anya dagitoy? Wen, dagitoy ket repolyo. Anya ti mapanpansin mo kadagiti repolyo? Agduduma kaditi dakkelda? Wen, agduduma ti dakkelda. Ituduman dagiti kadadakkelan? Nalaing, ayan namet ti basbasit. Husto, anyamet ti kababasitan. Okay, itatta, ikan tayo ti numero ti tunggal repolyo. Para kadagiti dadakkel ket sangagasot. Para kadagiti basbasit ket 10. Para kadagiti kababasitan ket maysa. Anya ti katukad a bilang ti umuna a ladawan? Husto, 2 gasot. Anya ti katukad ti may kadua? Husto, 4 Anya met ti katukad ti may katlo? Wen, daytoy ket 5. Itatta no pagtitipunan tayo, anya ti katukad a bilang para ditoy? Husto, 2 gasot ken 40 ket 5. Ulitin tayo man, 2 gasot ken 40 ket 5. May kadua a pagarigan. Anya ti katukad a bilang iti daytoy a ladawan? Mano ti sagsasangagasot? Wen, 2 gasot. Mano ti sagsasangapulong? Husto, 3 Mano ti sadgaysa? Wen, 6. Anya ti katukad a bilang iti daytoy a ladawan? Wen,
Duagasot ken tallupulo ket innem. Ulitin man, duagasot ken tallupulo ket innem. Sumaruno a pagarigan. Anya dagitoy? Wen dagitoy ket karabasa. Mangmangan ka kaditi karabasa? Okay, very good. Itatta, kitain dagiti ladawan. Mano ti sagsasanga gasot? Wen upat. Upat a gasot. Mano ti sagsasanga pulong? Husto, innem. Innem a pulo. Manubit ti saggaysa? Wen, 5. Anya ti katukad a bilang iti daytoy a ladawan? Husto, upat a gasot ken innem a pulo ket 5. Ulitin man, upat a gasot ken innem a pulo ket 5. Itatamet ket padasen tayo nga isurat ken ibaga ti katukad a bilang dagiti ladawan nga awan ti nakasurat a bilang na. Anya manen ti katukad no kadadakkelan? Husto, sagsasanga gasot. Ti basbasit ket wen, sagsasanga pulo. Diyan ngay kababasitan. Husto, saggaysa. Anya ti katukad na a bilang daytoy? Husto, 5 gasot ken tallupulo ket 9. May kadwa. Okay, sanga gasot ken 80 ket 2. May katlo, dagitoy kamatis. Okay, 5 gasot ken 20 ket 2. May kapat, dagiti okra. Nalaing, 2 gasot ken 40 ket 9. May kalima. Okay, 3 gasot ken 30 ket maysa. Ubing, adu kaditi naalayo? Okay, no upat aging galima ti naalam, daytoy ti gold star para kanyam. Naawatan ka di analaing ti leksyon itatanga aldaw? No saan mo unay naawatan ket mabalin mo subyanan daytoy a video wenno agpatulong ka ken ni mamang mo wenno papang mo, wenno ni manang ken manong. Mabalin kamit lang tumawag ken ni maestram. No naawata mon, ket mabalin mo sungbatan dagiti naduma-duma nga aramiden iti module mo. No nagustuhan daytoy a video, i-click ti like. No saan ka pa'y nakasubscribe, i-click ti subscribe tapno ma-update ka kadagiti sumaruno a video. Agyaman na.